Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w Szlagierach i Wicach. Pawła nie ma. Leciał po patelnia, obejrzymy, czy przyleci na zot. Myślę, że ja. Już leca. Witam wszystkich. Witam Was fest pięknie, bo wiesz co, bo ja Ci ją tu tak troszkę... Wypucował, ja? Ja. Czekaj, fajnie. jeszcze, no tak, tu. Już. Obejrzyj, jaką masz przyrychtowano patelnia. Bardzo Ci dziękuję za pomoc. Fajnie, nie? Ja. Obejrzyj, wypucowane. A ta szmata, weź stąd, wiesz, odnieś ją na zot. Dobra, Ida, ty waż, tu rozumiesz, ja zaraz przyjdę, wiesz? Dobra. Oliwa z oliwek dajemy. A nóż masz? Bo ja Ci nóż przyniósł, wiesz? Takim to sobie możesz sumknąć, wiesz? Takim nie ma. Muszę będę sumkrał, wiesz? Ci się nie podoba. Kurde, gdzie człowiek staro, powiem, nie ma nic lekko z takimi babami. Czasami nie warto się starać, nie? Ja. Człowiek się napino. I co? Ważymy? Ja, ważymy. A co ważymy? Piersi z kurczaka smażymy I będziemy jeść. i będziemy jeść, ja. Piersi Zioła, z kurczaka, zioła prowansalski, to Tak może jakieś jest. insze, daj muszę powoniać. bo niej. To są te, coś ty zbierał, wiesz? Proszę Cię. Nie rób mi na śmiech. Najbardziej moi starki zawsze nerwuje, jak ona co waży, wiesz, a ktoś przychodzi i wonią. To zaraz dostało suchorzydła, a potem na obiad. Dobrze, jak suchorzydła, albo chleb. I co? Ważymy. No musimy sobie ich przysmażyć, te piersi. Ja. A w międzyczasie będziemy co robić? Robimy co? Czy nie? Czy zaglądamy na jakąś piewkę? Bo Ja- ja nie wiem ile się to będzie smażyć. Ty go przyniesiesz, wyciepniesz i po tym co? A ty potem jesz. A ja potem jem. No wiesz co, możesz śpiewka puścić, bo to tak będzie trwało z 5 minut, 7 powiedzmy. Czyli tyle co śpiewka. Ja, To ja będę śpiewał. Wiesz jak ja będę śpiewał? to zaśpiewaj co. Cicho, teraz ja będę śpiewał. Uwaga, śpiewam. Czy pamiętasz ten piękny mój, kiej na spacer razem my szli, kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. Kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. Tyś czekała, co powiem ją, a ja myślał, jak piękno żeś je. I tak mijał ten piękny mój, a ja czekam, czy pokochasz mnie. I tak mijał ten piękny mój, a ja czekam, czy pokochasz mnie. Wroz powiedziałaś, że wszystkim wieją, i pytałaś, co w mym sercu je. Piękny taki był otok świat, kiej za serce chyciłaś mnie. Piękny taki był otok świat, kiej za serce chyciłaś mnie. Przyjdź zaś ku mnie i będzie mój, zaś za ręce wartko chyć mnie. Taki
pamiętasz ten piękny mój, kiej na spacer razem my szli, kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. Kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. I co powiesz? Fajnie śpiewasz, powiem ci fajnie. Widzisz? Szacunek. Ach, ci powiem, waż, bo Teraz wiesz, dodajemy serek mascarpone. dodawamy serek mascarpone, dietetyczny, Bardzo, bardzo, bardzo. ze śmietunki. Mam to odnieść czy nie? Wiesz co, no jak chcesz się, to może odnieść, nie? Nie musi, Ale żebyś nie wiesz, żeby nie przypaliła. A nie ujadła. No, to z tym ida. Spokojnie. Zaraz Jak przyda. gorzej, jakby było na odwrót, jak ja by szła, wiesz? Wiesz co, ja ci to od razu umył. Więc jest wspaniały ci powiem. Złoty chłop. Złoty Złoty synek. chłop. Wiesz, jak się baba ma ze mną dobrze. Jak teść się ma ze mną dobrze. Jak teściowo się ma ze mną dobrze. Wiesz, jak ja uważam? A wiesz co się je? Co? Wolno życie. Ty, to mi się widz wspomniał. Jak do jednej szkoły przyjechał biskup. Wiesz? No, No i wiesz, wlazuje pierwszoklasa, te małe dzieci siedzą, nie? No i wszystkie dziecka stowają, a ten biskup się pytał, a wy wiecie, kto to jest? Wszyscy cicho. No do obejrzycie taki sygnet, nie? Taki pieszczunek mam na palcu, nie? Takie fajne szaty, nie? No tako tu czopka, nie? Ta piuska tako, nie? Biskupio. Ten pastorał, nie? no. Taki mały loizik się głosi, wyście są wolno żyć. Krejemy pietruszka. Krejemy pietruszka, dalimy papryka. I damy makaron, oczywiście ugotowany już mamy makaron, żeby kto nie pomyślał, że surowy. Że surowy. Al dente na 5-7 minut Tak jest. do wody wciepać i wyciągnąć oczywiście. Nie ino wciepać. Tak, możemy sobie dać ten makaronik. Że całego nie domy, co? Mięsa do ciepy, wiesz? Mięsa dociepać. Obejrzymy, jak to zamieszamy. I oby pada, że dość tego makaronu. Ja. wiesz? Dość. W razie czego idzie chlebem dociś. Możemy sobie cyknąć troszkę wody, żeby to nie było aż tak gęste. No ale zaś bez przesady, Ale słuchaj. bez przesady, dokładnie. Wiesz, Bez wody, też mam taki mały dzbanek. wody do zupy to się przylewo jak ciotka przychodzi, wiesz? Może. Do bigosu i moszka puśnia. I dajemy pietruszka. I ci powiem, że danie mamy gotowe. Obejrzycie. Bardzo fajna rzecz. Wartko to idzie zrobić. Wartko idzie zrobić. To jest dla kobiet pracujących danie, wiesz? To znaczy do mnie nie. Nie, bo ty nie ważysz w domu. Ja nie ważę. Ty wiedziała jak ja Ty no ważę. pomywasz po obiedzie z tego, co słyszałam. Mhm. Możesz skosztować. Danie jest gotowe. Nie. Zrobimy inaczej. Niech się to trochę tak przeżere, wiesz? Dobra. Delikatnie przestygnie, zaglądamy na fajną śpiewka i zaraz obejrzymy, co z tego wyszło. Już
brzmi, harmonii płynie dźwięk, trąbka słychać też i tuby, ruby ton. Ktoś we szlak coś grźnie, na basie struny rwie. To przeca skoczno polka gro, co dziś rozbawi cię. Hejo, hej, heja, hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działy piszczą, kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie oby ryczą, no bo heja polka już tak ma. Grej, muzyczko, grej, ty radość budzisz w noc. Taki polki rytm poruszy nawet głaz. Z tobą zawsze je zabawa na 102, więc wszystkie ręce w górę, śpiewamy razem tak. Hejo, hej, heja, hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działy piszczą, kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie oby ryczą, no bo hejo polka już tak ma. Hejo, hej, heja, hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działy piszczą, kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie oby ryczą, no bo hejo polka już tak ma. Oj mo. Przekładasz już ja? Przekładę, bo musisz tego skosztować, bo to jest richtig dobry, wiesz? Może więcej ci nie dam, skosztuj. Obejrzymy, zaraz obejrzymy. Potem naniesiemy Tomkowi, wiesz? Dobry, Albo nie. A wiesz, co to jest, Tomek? nie wiem. A ja wiem. Jakiś fajny gość na pewno. Ja, nasz gość? Dobre. To by szło same jeść. No, bez chleba. Siedzisz w kącie, patrzysz na mnie. Światła świecą w oczy, ale widzę cię.
Chociaż na chwilę dwie ze mną zapomnij się. Jest super i żyć mi się chce. Halo, nie czekaj, nie, zabawa, jo i ty. Weź mnie za rękę i chodź bawić się. Nie czekaj, chodź bawić się, chodź ze mną bawić się. Nie czekaj, chodź bawić się, zabawa kręci mnie. Chociaż na chwilę dwie ze mną zapomnij się. Jest super i żyć mi się chce. Halo, nie czekaj, nie, zabawa, jo i ty. Nie czekaj, chodź bawić się, chodź ze mną bawić się. Nie czekaj, chodź bawić się, zabawa kręci mnie. Chociaż na chwilę dwie ze mną zapomnij się. Jest super i żyć mi się chce. Halo, nie czekaj, nie, zabawa, jo i ty. Cześć. Cześć, witam Cię serdecznie. Cóż Tyś mi to przyniósł? Przyniósł to, co my uważyli. Wow. Idziesz Jot, czy nie No, chcesz? oczywiście, że Jak skosztuję. nie chcesz, to wezmę. Nie, wiesz? no oczywiście, że skosztuję, Ja? jak żeście to tak uważyli i to tak fajnie uważyli. To jedz. Dobre? Pyszne. Będziesz Jot? Nie po to tu Jedz, przyszedł, żeby dobra. jeść. Nie. Dobra, żeby się nie nazywał. Słuchaj, zjedz se pomału. Puszczymy jakiś fajny teledysk, wiesz? Ja za tym. Żebyś ty sam mógł zjeść pomalutku i będziemy go dać. No to ja w takim razie Jedz, bo- przechodzę do konsumpcji. Ewa to uważyła, no to my zaglądamy na jakąś fajną śpiewkę. Jak co roku się zjedzie rodzina, z utęsknieniem już czekasz na ten dzień. I nieważne, że czas tak szybko mija, ważne, że wszyscy znowu razem są. Będą śpiewy, toasty i życzenia, dużo wspomnień, dowcipy będą też. Zawsze chętnie spotyka się rodzina, kiedy w domu twym urodziny są. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą. Urodziny czy też imieniny, jubileusz okazją dobrą jest. Więc świętujmy, obyśmy 100 lat żyli i radośnie spędzali każdy dzień. Będą śpiewy, toasty i życzenia, dużo wspomnień, dowcipy będą też. Zawsze chętnie spotyka się rodzina, kiedy w domu twym urodziny są. Szczęścia, zdrowia, pomyślności
ci powiem, żeś ty to wylizał dokumentnie, No wiesz? bo to było pyszne, ja ci już powiedział, jakże to skosztował. Rewelacja. No i widzisz, fajnie. Zagrał nam fajnie zespół Kamraty. Zespół Kamraty to też są twoi kamraty. To też są moi kamraty. Ja tak jak większość tych zespołów ze Śląska, tak się wiesz, kumplujemy z sobą i z kamratami już od x lat, także ta współpraca się dobrze układa. Szprymy zbieram od nich, oni ode mnie i tak. Kumpluje się z kamratami Tomasz Ciba, którego serdecznie witam. Pojot Teroski się może z wami przywitać. Również witam serdecznie, witam Ciebie, Paweł, i Słuchaj, wszystkich oglądających ten program. połowa listopada, dość dawno cię nie było, A u mnie przez cały czas coś się dzieje. coś się dzieje. No to właśnie, bo gadaliśmy o kamratach, ty masz wszędzie kamratów, to godaj co się dzieje. Tak z ciekawości Ci powiem, że ja nie pamiętam takiego listopada jak w tym roku, żeby ja był przez cały czas na jakichś imprezach. To ci się dobrze powodzi, To mi się dobrze powodzi. Nie zawsze dawałem tak dobrze pojeść jak dzisiaj w Twoim programie. Ja tak zaglądam, ty dobrze dawają pojeść. My są w takiej bardzo fajnej restauracji. Restauracja Brawita w Rybniku i sam mają, to ci muszę powiedzieć, bo to jest bardzo ważne, przynajmniej do mnie, a do ciebie też, bo już swoje lata masz, tu mają swojskie wyroby, wiesz? Mleko swoi, bo tu właściciel ma gospodarka, ma krowy, także mają swoje lody, wiesz, z tej śmietunki rychtyk, to sami wszystko robią, ciasta, mają swoje wyroby. To ja zaglądam, że ja w tej kawie nie mam mleka, chyba się puda za chwilę po mleko, No wiesz? to swojskie mleko. Bo po te swojskie mleko puda, swojskie mleko z restauracji Brawita, ale to za chwilę. Na razie godamy o tym twoim listopadzie, bo co, masz dużo imprez. No i z imprezy na imprezę i tak nawet dzisiaj nagrywając z Tobą ten program, no to też pomiędzy jakimiś imprezami. A powiedz, kiedy ty chodzisz do roboty, bo jak ty no idziesz No ty widzisz, po no, imprezach. to się da pogrodzić, tym bardziej, że Ty wiesz, a telewidzowie z pewnością też, że pracuję zawodowo 8 godzin dziennie. No i to zajmuje spory kawał czasu, a jeszcze do tego ta pasja muzyczna, te zajęcia związane z muzyką, ale uwierz mi, da się to pogrodzić. To wiesz, to mi się przypomina zaraz widz, jak chłop przyszedł do doktora, no i doktor go bada, no wie pan co, no w sumie pan nie jest jakoś chory, nie? A dużo pan sypio, nie? Tak, no nie wiem, tak śpia. Może ze 4 godziny, nie? No, doktor go nie, to jest stanowczo za mało, proszę pana, 4 godziny to nie. A chłop go no nie, spokojnie, ale jak przyda z roboty, to jeszcze potem 8 godzin, nie? No to tak jest, aczkolwiek w robocie nie mogę sobie pozwolić na to, że będę miał leżący tryb. Bo tak nie wszyscy wiedzą, tyś jest specjalista metanometrii, ja? No, Coś w dyspozytor do spraw tąpań i metanometrii, Kieruję. bliższy tym tąpaniom, czyli tym ruchami górotworu się zajmuje, co w okręgu rybnickim i nie jest nowością. Czyli ty rychtyk nie możesz spać w robocie. Nie mogę, muszę czuwać przez cały czas. To i wypić nic nie możesz w A, robocie. to absolutnie. Godą o piwie bezalkoholowym. Tak. nie? Nie, jedynie kawa zaparzona rano, wypito przed wyjściem Wiesz, jak z roboty. chłop przyszedł do doktora, nie? I doktor go badał, no wie pan co, no nie wiem co panu powiedzieć, nie no. Te pana dolegliwości, otóż nic specjalnego nie widzę. Podejrzewam, że przyczyną może być alkohol, nie? A chłop go, no dobrze, przyda jak pan doktor będzie trzeźwy. No tak też się może zdarzyć. Czyli ty jest dyspozytor do spraw Tąpań tąpań i metanometrii, aczkolwiek bliższa jest mi ta dziedzina tąpaniowa i tymi tąpaniami się już zajmuję od prawie 20 lat. A ty tak też tąpniesz nieraz Wiesz co, pięścią w stół? mnie ciężko znerwować, przez to ja też tej pięści nie dźwigam nad ten stół, ale moi dzieci i żona też tak twierdzi, że wystarczy jak zajrza, to oni już wszyscy wiedzą o co chodzi. Ja? Ty widzisz, jaki ty masz ordnung w domu, ja bym też chciał przepis na to, żeby pojrzeć i już wszyscy wiedzą o co chodzi. No słuchaj, pracował jak nad tym prawie, ponad już 20 lat, bo z żoną w tym roku mieliśmy rocznicę 20 lat po ślubie, także wszystko przed tobą. Ja? A Dobra. ty ten staż małżeński masz trochę niższy. Mnie się też jeden widz wspomniał, ale tego Teroski nie mogę powiedzieć, wiesz? Słuchaj, pojrzymy się Teroski na fajną śpiewka. My sami, jak dzisiaj to mamy jakoś, Same jakim fajne. cudem same fajne śpiewki, no ale co ja mogę za to, że my w programie mamy same fajne śpiewki. A do tego jeszcze 2 szwarnych Karlusów siedzi przy jednym stole. Ty, obejrzyj, Teroski mamy plus 10 punktów. Gromy.
Ja tak właśnie zauważył, żeś ty mi zwinął ten talerzyk. No bo już nie będziesz możesz sobie wziąć wusztu dobrego od burgera. Skosztujemy. Fajny jest, taki podsuszany, to Ewa przyniosła z firmy burger, to się będziesz potem mógł wziąć kuncek. Skosztujemy. Nie za dużo, bo ci ten talerzyk wiesz. Klaudia i Kasia Chwołka tam fajnie zaśpiewały. Powiem ci, że one nie telewizją i nam fajnie zaśpiewały, bo one ogólnie przez cały czas fajnie śpiewają. Powiem ci z ciekawości, w zeszłym tygodniu były razem ze mną na Węgrzech, w miejscowości Tatabania. Zauroczyły węgierską publiczność. Ja? No. Ty też albo chodzisz po imprezach, albo z jakimiś dziołchami się kajś wozisz na Węgry, rozumiesz? Ale dziołchy były i Kasia z mężem, Klaudia z narzeczonym, a ja z żoną. To źle zorganizował, wiesz? Muszę ci powiedzieć. Dobra, godamy teraz poważnie. Tak rychtyk to przez ten ostatni czas, jak cię u nas nie było, to zintensyfikował żeś kariera solowo, idzie powiedzieć. Ja i zająłem się tym, co przez cały czas, nie wiem, było do mnie ważne, czyli tą muzyką, tą pracą na scenie i to zaowocowało chyba tym, że dzisiaj w listopadzie mogę się pochwalić tym, że to był jeden z lepszych miesięcy w ogóle przez cały czas, jak ponad 20 lat tą muzyką się bawię, tą muzyką żyję. Tomek Koral Show, bo tak nazywa się ten nowy mój program. To jest Tomek na scenie w towarzystwie dwóch tancerek, okraszone dowcipem, kawałem i najprawdopodobniej się to ludziom podoba. Ludziom się podoba to, jak śpiewasz, a ciebie się podoba ten twój nowy wizerunek? Wiesz co, to nie jest nowy wizerunek, bo on przez cały czas mi towarzyszył i to było może taki, nawet nie wiem, powiedzmy to w cudzysłowie, poszukiwanie tego Tomka Korala. I tak wyszło, że ten Tomek Koral w takiej wersji, w takiej odsłonie, on się sprawdza, on jest fajny, ludzie go polubili i niech to trwa. Będzie to trwać. Teraz idzie taki czas barburkowy. Dzisiaj mamy 20 listopada, czyli dokładnie za 2 tygodnie będzie barburka. I co, też będziesz, na pewno będziesz w robocie na grubie, no w jakim charakterze? Dyspozytora do spraw tąpań, czy będziesz grał na barburka? No właśnie, tak się składa, że ten 4 grudzień to jest akurat niedziela w tym roku i mam 2 występy. Oprócz tego już nie tyle wypadałoby, co obowiązkiem jest udać się do kościoła i pożykać o wstawiennictwo tej świętej Barbary. Niech czuwa nade mną, bo przez cały rok od tego dołu też nie stronia. No i tak będzie wyglądała moja barburka, ale w robocie nie wyda niestety. Nie będziesz. Nie. To w takim razie ja ci puszcza coś fajnego barburkowego teraz, wiesz? Zaśpiewa ci tak na ta przyszło barburka za 2 tygodnie Grzesiu Poloczek. Słuchamy. Kańcz pod ziemią, we chodniku świecą lampki od górników. Już się bierą za fedrunek, sztajger skończył ferezunek. Już zaczyna wreć robota, kombajnista włączył grota. Strop odparty, spąk wybrany, wągiel sypie się ze ściany. Pod ociosem coś migoce, śleper siednął se na klocek. Tela jeszcze jest mi wiary, że się modli do Barbary. Święta Barbaro, ty mieszkasz na grubie, a oczy masz czarne jak wągle. Na rękach masz grafit i mika i myślisz dur o górnikach. Święta Barbaro, ty mieszkasz na grubie, a oczy masz czarne jak wągle. Na rękach masz grafit i mika i myślisz dur o górnikach. Dziękujemy ci, Barbaro, że się modlisz, że się starasz. Dziękujemy, że pilnujesz, że się troszczysz i frasujesz. Górnik jak robi na grubie, cały
daje tobie, a myślami jest uszony, jak po szychcie jest zmęczony. A ty ciuchy se sortowni, te z puczki i z lampowni, kochaj wszystkie tak jak córki, od Barburki do Barburki. Święta Barbaro, ty mieszkasz na grubie, a oczy masz czarne jak bąble. Na rękach masz grafit i mika i myślisz dur o durnikach. Święta Barbaro, ty mieszkasz na grubie, a oczy masz czarne jak bąble. Na rękach masz grafit i mika i myślisz dur o górnikach. Grzesiu Poloczek fajnie śpiewa. Też się często spotykamy. To się chwali, bo to jest rychtyk fajny chłop. A ty, Teroski, też solowo, bo Grzesiu Poloczek też zaczął solowo kariera. I też dobrze na tym wyszło. I też dobrze na tym wychodzi, przynajmniej nie narzekał. Przynajmniej mnie nie narzekał. Ty też nie narzekasz. Mi też nie narzekał, ja też nie narzekam. Ty nie narzekasz, ale nim żeś zaczął ta solowo kariera, to tyś musiał kiedyś się nauczyć grać. Na czym ty rychtyk grosz? Wiesz co, gitara, instrumenty klawiszowe to przez cały czas i w zasadzie od małego. Potem różne projekty, zaczynało się tak jak Mnie się większość. zaś widz wspomniał, ale zaś go nie mogę powiedzieć. Tak jak większość muzyków czy wykonawców tej śląskiej sceny zaczynało się od oprawy muzycznej różnego rodzaju imprez okolicznościowych, niestroniłych od wesel. No i tak to trwało, aż wreszcie przyszedł ten czas, żeby takim, wiesz, twardym krokiem stanąć na tej estradzie i powiedzieć: Tomek, to jest twoje miejsce. To Teroski, w tym twoim miejscu, na tej estradzie pojawił się twój nowy, pierwszy solowy teledysk. Pierwszy solowy teledysk, on jest nagrany do utworu, którego już możecie znać, bo w 2013 pojawił się po raz pierwszy na płycie, Czy cię dogonię. No i na tyle fajna muzyka, na tyle fajny utwór, że postanowiłem wrócić do tych utworów z 2013 roku i zaprezentować to publiczności w takiej mojej solowej odsłonie. No to zaś muszę zapowiedzieć fajno śpiewka. No to zapowiadamy. No to zapowiadamy fajno śpiewka. Przed wami Tomasz Ciba. Ta piosenka literacka, ta piosenka choć banalna, ta piosenka jest dla ciebie, bo ty jesteś taka fajna. Na dodatek bardzo ładna, całkiem jakby z nieba anioł. I jak patrząc tak na ciebie, nie pomyśleć o kochaniu. O amor, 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 czy cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa cię w dłonie? O amor, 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 czy cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa cię w dłonie? Ta piosenka jest dla ciebie, taka jesteś wyjątkowa. I co czuję, gdy cię widzę, nie opiszą
tego słowa, lecz opowie ta melodia, która prosto z serca płynie. Jaka bywa wielka miłość, gdy się spotka tą dziewczynę. O amor, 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 czy cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa cię w dłonie? O amor, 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 czy cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa cię w dłonie? O amor, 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 czy cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa cię w dłonie? O amor, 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 czy cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa cię w dłonie? Fajnie ci to wyszło, wiesz. Cieszę się, że ci się podoba. Od razu godam, że ten utwór jest na płycie Miłości jak pory roku. Ta płyta oczywiście będziecie mogli wygrać w naszej liście szlagierów po śląsku, bo mamy fajny konkurs w liście szlagierów w każdą sobota. Jak jest podsumowanie, to oczywiście konkurs. Jakby się komu nie udało wygrać, to ta płyta, inne płyty Tomka i wszystkie płyty szlagierowe możecie się kupić w naszym sklepie internetowym. Możecie do nas dzwonić, numer telefonu znocie 789 099 111, 789 099 111, a jak kto nie chce dzwonić i no chce przyjechać, to niech przyjedzie do szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno 5, tam się mogę te płyty powybierać. Tam są i płyty Tomka, tak jak padał, i wszystkie insze. Te mi zostawiasz na nagrody, na Oczywiście, konkurs, ja? Dobra. oczywiście. Ty, a powiedz mi, tam jakiś młody synek się pojawiał, to jest No twój synek? to jest mój starszy syn, tak. 18-latek już w tym roku. Dzieci rosną, Dzieci rosną. no my się nie starzejemy. My w ogóle. Powiedz mi w skrócie historia tego teledysku, bo tak mi się zdarzy, że tyś do niego dorastał chyba, do tego teledysku. Wiesz co, zacznijmy od tego, że słowa do tego utworu napisała Iza Majcher, poet Kazimierz Rybnicki. I to jest tak trudno potem zinterpretować czyjeś słowa. Udało się, ale tak jak godasz, z biegiem czasu się dorasta do tego i coraz bardziej się rozumie ten tekst. No i po 3 latach wyszło szydło z worka, że zrozumiał jego na tyle, że postanowił go zobrazować i pokazać szerszej publiczności. Szerszej publiczności się podoba, bo on się już u nas pojawił w liście szlagierów. A ciebie się podoba? Podoba mi się, tym bardziej, że on nie jest z żadnej strony ani przesadzony. On opowiada faktycznie o tej pogoni za miłością, którą pewnego dnia udało się złapać w sidło. Ładnie żeś to ujął, o chytaniu w sidła tej miłości. Nie będziemy tego ciągnąć. Ty mi powiedz lepiej, jaki masz teroski plan na następne śpiewki. Bo Wiesz co, to będzie wszystko podobne charakterem do tego, co już znacie. Czyli wszystko podobne brzmienie, podobny wokal, bo wokalu jakoś tam nie wyplenia z siebie. Nie będzie to nic, co wiązałoby się z szarpi drutami, czyli w dalszym ciągu taka langzam. nie wyglądasz na szarpidruta, No, wiesz? tako właśnie langzam, muzyczka wpadająca w ucho. Proste, łatwe, przyjemne. Ja mam dla Ciebie taką propozycję. Wiesz co, bo dzisiejszy nasz odcinek pomału dobiega końca. No czas leci Czas nieubłaganie. leci nieubłagalnie, wiesz, dzieci rosną, no my się nie starzejemy, starzejemy. ten czas leci nieubłagalnie. Przyjedź zaś za tydzień, pogodujmy się jeszcze i opowiem, żeby to zaś tu tak fajnie narektowali i żeby te lody Ci też potem Nie dali no, na jak drogę, się wiesz? spotykamy w tym samym miejscu, to ja już przyjmuję zaproszenie. Ja się tak dobrze tu czuję. Za tydzień się widzimy. Nasz dzisiejszy odcinek pomału dobiega końca. My widzimy się oczywiście w poniedziałek, czyli jutro,
w liście szlagierów po śląsku od poniedziałku do piątku propozycje, w sobota finał, tygodniowe podsumowanie naszej listy, a za tydzień w niedziela zaś szlagiery Iwice. Tomek zaś do nas przyjedzie, zaś się będziemy fajnie gadać i będziemy mieli fajne śpiewki. No to w takim razie do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się.